Mandai thana bai khopjak Manikong Biran Kubra amchaio IGGL mungwi gas company no amchaini tongkosong lukurok bongni hao gas ni pipeline khopnani bagwi thai riwi bo thaini rang manya wngwi lahar kasuwi khadumung phunuk laikha tang salo. Patimungno cherwi sawi mankha o gas company no tongkosong lukurok borokni thai rimarok bisi sani slai kwbang jora laiwi tongkha. Thaini rang manya haini bagwino samung khlainairokno samung mwthak riwi tonikha. Obono twi IGGL company ni engineer saka, tongkosong lukurokni sanmungno rwgwino samung khlai rinai. Tei company ni amchaini chairman bai koklam salaimani yagulono tang salo samung chengmani. Patimungno khwnawi patima thaio Mandai thanani naimwthangrok sokphaikha tei Mandai thanani OC koktwma thumnairokni bwskango wngwi sawi khwnarikha, IGGL gas company no thai rinairok thaini nokphang rang manya, o rang kubun kwrwngsa swk hapkana hinwi saka tei obono twi hangkor phabo company bai koklam salaikha je thai rinairokno thaini rang yapharnani chaitoknai hinwi saka. Aboni yagulo lahar kasulaima rosawi najakha. Tabuk tongkosong lukurokni uansukmung hinkhe o rang bisingtwi swkangno nawi chalai paikhna hinwi. Tini tamni bagwi norok lama kasulaikha, tamni bagwi samung mwthagwi rwjakha? Chwngde iko chini nok gana twi pipe thango hwnwi chwng mana khaikha. Semano, semano bwswk mana khaikha, charbar na? Charbar khaikha. Charbar mana khaikha. Hwnkhe chini kok baino chwng mana khai rwkha, hwnkhe gari bondo wng thaka, kam bo choli liya. Hwnkhe chini obo line ya se ponchono, nogo chwng gari choli liya hwnwi. Wngkoi tongkha. Wngkoi mase tabuk khai chairman song. Chairman song chini bokhorok togwi borok jotono rang simanani wng tongkha. Hwnkhe tabuk. Bo chairman obo? Iko Sujit chairman. Emne? Dena Kaprani. Sujit chini wngkha ta tin, wngkha. Ai sadi line ko sadi. Mane chwngno swngyawi borok meeting khlaiwi, borok simi meeting khlaiwi kam chalo khlai tongkha. Hwnkhe chwng si o kamno off khaimani 1 bosor wngwi tongkha, chwng si o kamno off khaimani borok chwngno sisi swngya. Sabo dagiwi norok swkang emne samung bondo khaimani? Kebo dagiya, chwngno swngno hai. Amo bai amo le bwswk salba. O lama bai o lama bwswk sal. Emne nongni manthai tabuk nongni jaga tei da thang tong? Mane chini jaga tei aswk thaya, kinar tei thango ta, kinar tei thango. Kinar tei thango, amo to aswk hachaya gana no. Aboni bagwi chwng, aboni bagwi wngkha ta. Kasu ta. Ui, kwbangma nok bai teibo hachal se kasulai mano hwnkhe ba chwng bo nok bai nangjak. Chwng nok bai nangjak hwnkhe chwng bo kasu. Hwnkhe chwng kasumani khe tamtwi bui kwbangma aswk hachal hachal ni. Borok kuno o lama bai lenden se kwrwi aswk hachal hachal. Hwnkhe borok se kasui manto hwnkhe chwng kasu nok bai sorok nangjak chwng. Aboni bagwi chwng bo kasuni khe chwng bo dawa tar mane tora tong chwng bo amtwi. Emne tabuk je hachal hachal jeta kasui mano hwn sama sabo bo borok? Chairman rok no sir, chairman songni nok to kwbangma sorok bai hachal no kwbangma no. Boni to o jomo sono to chwng siniya bo siniya riya niya chwng bono chwng siniya. Chwng chairman kaisa no sini hwnkhe. Oro mane chairman song to nok hachal no kusu. Hwnkhe borok si kasui. Emne borok khe emne mano hwnwi norok bai sama? Manya de saimya ko sir, mano. Manai, manai. Ba khe manai rok hwnwi khwnao ta sir. Norok khe bai saima kha? Mada manai maya. Chini para borok kwbangma joma rwlai, mane ayang side ni ya, chini yang elaka ni saimya. Ayang je boni jaga kwswk kwlai ayang go. Hakchal hakchal onek hakchal si. Baksa to thai jaga tongwi nok hachal tongmano na. Bini thai tabuk nongni o amchaio tabuk bo tongwi kha Khoyarpur. Jekunu jaga phano tongwi kha ta. Hwnkhe bongni jaga, bongni thangkai to mannai. Hai da ba? Hwnkhe tabuk norok jeta kasumani nongni motamot tamo? Chwng wngkha sir, wngko yang lama kisa wngko do lama, mane yang nar ba yang nar ya da ba yang nar tei khai paitelango sini nok yang naro aswk chaya. Lama simi se kisa kebengo. Hwnkhe haini bagwino chwng iko 20 meter rok chalano. Hwnkhe haini bagwino chwng aboni bagwi wngko laio ta, kasu laio ta. Semano, semano kasuwi lama off khlai paikha. Hwnkhe lama off khlai paikha. Hwnkhe borok bo sai thaka chwng nongni amono wngko khayasa, successful khayasa chwng kam khaya hinwi sao. Hwnkhe taklai hwnkhe tamo wngkha chwng saimaya, khe phano saimaya je kasunai. Hwnkhe ayango je chairman rok, wngkorok jotono borok wngkogwi nai, borok simi meeting khlai nai, chwng saimaya, borok kam thani kunu wngya, kam khaidi hinwi borokno kam khlai ri tonikha. Hwnkhe chwng tei waisa kasulaio kha ta, samno swngwi norok kam chalu khai hinwi chwng swngkha ta. Hwnkhe borok sao nongni parani chairman, jomuk songrok baino sawi chwng kam chalu khaio hinwi sao. Hwnkhe chwng oro kunu party ni twi thaya le, chwng oro kunu party ni twi thangya, chwng oro Kisa chini wngko jaga. Risk ni bagwi se chwng sano bwle. Chwng oro kuno party pata nangya, chwng oro party o chwng kuno lenden kwrwi oro party. Chwng oro party lenden nangya, chwng abono sao. Tabo police proshashan phaiwi nongno kok lamtham saka. Police to saka borok jang SDM ni borok rok tubunai meeting khai painai hinwi. Abo kok salaiye. Kai tini salsa kam khlai di hinwi chwng khlai di rwkha khana kai chwng bondo khainai ta khanani simi kai. Hingke borok phainai meeting khai paina po. Hai hinwi sai kwlango ta. Nini mung? Sebika Debbarma. Bo amchaini mung? Ha? Manikung Para, Dinako Para. Bo PS ni bisi? Mandai PS. Nai na? যে আজকে কাজে যেটা বাধ্য করা হয়েছিল, কেন বাধ্য করা হয়েছে? অ্যাকচুয়ালি, আমরা কাছে আজকে একটা, আমরা আইজিজিএল কোম্পানি থেকে একটা খবর আইছে যে মানিকমে তারা কনস্ট্রাকশনে বন্ধ করে রাখছে, যে কাজ গাড়ি ঘোড়া যাইতে দিতেছে না, রোড ব্লক করে রাখছে। তো এই খবর পাই আমরা আইছি, আমরা এলাকার জনগণ যারা ভিকটিম, তারা কইতেছে যে আমরা টাকা পাইছি না, জায়গা কিন্তু নিয়ে নিছে, টাকা অন্য খাতে ঢুকে গেছে, কিন্তু টাকা যারা মালিক, জমিনের মালিক, তারা এক টাকাও পাইছে না। এই টাকা অন্যখানে কোনো অ্যাকাউন্টে এটা ট্রান্সফার হয়ে গেছে। তার জন্য তারার সঙ্গে আমি কথা কইছি, কথা কই ছাড়া তারা মানছে যে আজকে একদিন তারা কাজ এখানে তারা রোড ব্লক করতো না, কাজ চলবো। কিন্তু কালকে থেকে আমরা কথা দিছি যে কালকে থেকে আমরা ওই এসডিএম এর সঙ্গে আমরা কথা কমু, এসডিএম স্যারের সঙ্গে আমরা কথা কমু, আইজিজিএল স্যারের সঙ্গে কথা কমু, নতুনভাবে এটা সার্ভে কইরা অ্যাকচুয়ালি যদি জেনুইন কারো যদি জায়গা যদি পড়ে থাকে, যদি টাকা না পড়ে থাকে, এটা টাকার ব্যবস্থা করার জন্য আমরা সবাই মিলিয়ে আমরা চেষ্টা করবো এবং এটা যাতে তারা যাতে পায়, এটা আমরা ব্যবস্থা করে দিব আমরা। এটা তো 1.5 বছর আগে হেরা রাস্তা অবরোধ করেছিল, এখনো পর্যন্ত সমস্যার সমাধান হয়নি। এই ব্যাপারটা অ্যাকচুয়ালি আমার নলেজে নাই এটা। এই যে 1.5 বছর আগে থেকে যে ব্লক চলছে, এটা আমার নলেজে নাই। হ্যাঁ। এখন পাবলিকরা কি বলছে? না, পাবলিকরা এটাই, তারা একটাই ডিমান্ড, আমার যদি জায়গা পড়ে থাকে, আমার টাকা দিতে হবে। আমার জায়গা যদি না পড়ে থাকে, আমি টাকা কেন চাবো আমি? আমার জায়গা আছে, কিন্তু আমি টাকা পাইছি না, তারা টাকা চাই। অসংখ্য ধন্যবাদ।